Se pil pwurehng luke kupwur akan koarusie nan ehupene, kitail pahn pil ehupene nan kuloak wet. Oh mwowe, e tungoal rahn mwahu en kaping mehlel ong kumwail kan koarusie. Mwohn atail pahn doula, I peki kitail en ehupene oh peki sawas en Kauno mwohn atail pahn doula nan sawas en rahn wet. Menlau kitail koaros ehupene kapakap, kitail ehupene. Kalahngan en komwi Maing Samat Koht Lapalap. Iet kiht sapwellimomwi kat me pil pwurehng poaridi sang komwi nan kuloak wet. Kahrepe ehu Maing Samat Koht, sen wia at kaping pwehki sapwellimomwi kalahngan me sohte kin tokedi pohn at mour, sapwellimomwi limpoak, sapwellimomwi loalopwoat, ih kahrepe konehng sen kapakap ngehi komwi ansou koaros. Maing Samat Koht, nan kuloak wet se pil poaridipene pahn kupwuromwi, kahrepe ehu pwe sen kak audaudki sapwellimomwi mahsen. Sohte ahi kak oh kehl, koapworopwor unsek mi nan limomwi. Peki komwi en ketin doadoahngki dipwisou wet oh mahsen sang nin dipwisou wet ong riei kan koaros me pahn iang patohng wasa sohte lipilipil nan sampah wet. I peki Ngehno, sapwellimomwi anointing en idan mahseno Maing Sahm pwe en kak soandi nan ehuehu mohngiong Maing Samat Koht. I doadoahngki ntahn Sises Krais, manaman en mwaren Sises, palianda, kauwehla, kamwomwala, irehdi doadoahk en tepel koaros me pahn tiesamwo ehupene en rahn wet Maing Sahm. Iei kapakap Maing Koht me kupwuromwi en ketin pweida Maing Samat Koht. Kalahngan en ihr, ih met weliandi kiht oh sekere ihr ni lengileng kapai en at Kaun Sounkomour Sises Krais. In Jesus' name, amen. Kalahngan. I men sewesehkin kitail ire kesempwal ieu rahn wet, e pid kaudok. I patohwan kamehlele me kitail koaros, aramas tohto wia soun kaudok. Ahpw me malaulau aramas me uhdahn wehwehki mouren doadoahk wet de kaudok. Eri kahrehda I men sewesehkin kitail rahn wet. Pwuhk Sarawi kaweidkin kitail nan Rongamwahu en Sohn irelaud 4, iretikitik 23, I pahn wadekohng kitail me mahsanih: Ahpw ansou pahn leledo, oh e lelehr, me tohn kaudok mehlel kan pahn kaudokiong Sahmo ni ngehn oh mehlel. Pwe ih soangen tohn kaudok kan me Sahmo kin ketin kupwurki en kaudokiong ih. Ngehn ehu Koht oh me kaudokiong en kaudokki ngehn oh mehlel. Ngehn ehu Koht oh me kaudokiong ih en kaudokki ngehn oh mehlel. E doula mahsanih, ih soangen tohn kaudok me Sahmo kin ketin kupwurki. Oh mie kaudok ehute me Koht kin ketin kupwurki. Wasahn kaweid wet e sohte koasokoasoia pelien lamalam, e koasokoasoia kaudok me Koht kin kupwurki, oh kaudok me Koht sohte kin kupwurki. Eri e kesempwal ong kitail, ih me I men sewesehkin kitail pwe en kak wia mehn sawas ong komwi oh ngehi, pwe ma ata kaudok Koht sohte kupwurki, ahpw kitail en kak wiahda mwekid ehu, oh ata kaudok en kak wia kaudok ehu me pahn kaperenda kupwuren Koht. Nan Pwuhk Sarawi en wai o e mahsanih wasaht, God seeks such to worship him. Koht kin raparapahki soun kaudok. Eri ei kapakap Koht en kak diar soun kaudok rehmwi oh rehi. Nan Madiu irelaud 7, iretikitik 21, Pwuhk Sarawi mahsanih: Kaidehkin aramas koaros me kin likwerih ie, nda, Maing ei Kaun, Maing ei Kaun, me pahn pedolong nan wehin Koht, pwe irail kan me kin kapwaiada kupwuren Semei me ketiket nanleng. Wasaht e kasalehiong kitail kapwaiada kupwuren Sahmo. Eri ia kupwuren Sahmo ong komwi oh ngehi? Ia uhdahn kupwuren Koht? Ia uhdahn sapwellimen Koht pilahn? Ia uhdahn sapwellimen Koht koasoandi me wiahkihda komwi oh ngehi? Maing ko, Koht wiahkitailda ni mwomwen ih, rasehng ih aramas, oh kihong kitail atail mehn pilipil, pwe kitail en kak doadoahngki mehn pilipil wet, pwe kitail en kak wiahki atail mehn kalinganahn mwaren Kauno. Kitail en kak kaudokiong Kauno Koht. Ih kahrepen atail mihmi pohn sampah wet. Kitail en apwahpwalih sampah, sihsila sampah wet, ale kaping koaros sang ni sampah wet, sang ni kepikipik kan koaros, oh ih kitail me pahn ale kaping pwukat koarusie oh kapingkihong Koht, kaudokiong Koht. Ni ansou me kitail pahn kaudokiong Koht, a ih ansou me sapwellimen Koht kapai pahn kohdi sampah wet, kepikipik en sampah pahn pweida mwahu ong kitail, kapai kitailda, kitail pahn kaping ong Koht, kapaio pahn kohdi. Ih mwomwen mwekid wet, ih mwomwen cycle wet. Ih uhdahn kupwuren Koht, sapwellimen Koht pilahn ong komwi oh ngehi, oh pilahn wet sohte wekidekla, pilahn wet pwuduwehte lel rahnwet. Mwohn dihp ah saikinte leledo sampah wet, Adam, Pwuhk Sarawi mahsanih me Koht kin ketidi rehn Adam, ira kin ketiket seli nan mwetuwelo. Ahpw pwehki dihp ah leledo sampah wet, kitail aramas oh Koht tohrohrpeseng, oh ansou reirei kitail aramas oh Koht tohrohrpeseng. Ni ansou me Kauno Koht men pil pwurehng ale kaudok sang rehn kitail aramas, e malipe ohl emen nan kadehde mering. Eri e inenen kesempwal ong kitail malipilip wet me wiawihong Apraam. Kauno Koht malipe Apraam. Dahme Kauno Koht malipehki Apraam? En kaudokiong ih. Me sansalohng kitail nan Senesis irelaud 12, iretikitik 1, me mahsanih: Kauno eri mahsanihong Apram, Apram, kohkohlahsang nan sapwomwen, rehn kisehmw kan, sang ni imwen semomwen, kowe eri kohla nan sahpw ehu me I pahn padahkihong uhk. Nan sahpw ehu me I pahn padahkihong uhk. Ih malipilip, ma kitail pahn wadwadekidi wasa wet, kahrepen Koht ah malipe Apram pwe Apram en kaudokiong ih. Ahpw Apram sohte kak kaudokiong ih nan wasa me e mihmi ie. Anahne en pedoisang wasao, anahne en pedoisang kisehn kan ah peneinei, oh Pwuhk Sarawi kaweidkin kitail me en kohla nan sahpw ehu pwe en kak kaudokiong ih. Maing ko, ih mapin kaudok ong komwi oh ngehi. Mwohn Apram ah pahn kaudokiong Koht, Koht mahsanihong Apram, ke dehr pahn kaudokiong ie nan Ur, ih wasa me Apram kin koukousoan ie. Ke dehr pahn kaudokiong ie nan Ur, ke pahn anahne pedoisang nan Ur. Ke pahn kohla nan sapwen inou, pwe ih wasao me ke pahn kaudokiong ie, oh ihte wasao me I pahn alehda kaudok sang nan sapwen inou. Ihte wasao. E inenen kesempwal ong kitail ire wet pwehki aramas tohto sohte wehwehki mouren kaudok. Re sohte wehwehki mouren kaudok. A kitail pil pahn kak peidek, ahpw menda Koht malipehsang Apram rehn wasao nan Ur rehn ah peneinei. Ansou mihmihte mwo ih kaukaudok. Maing ko, soangen kaudoko me pahn wiawi, e wia kaudok pohsuwed. E sohte wia kaudok pohmwahu. Uhdahn Apram anahne pedoisang wasao pwe en kohlahng nan sahpw ehu me Koht pahn koasoanehdi pwe ihte sahpwo me Koht pahn kak ale kaudok sang rehn sapwellime kan. Rahnwet, ni ansou me Sises Krais ketido sampah wet mwohn ah pahn leledo, ah pahn wia sapwellime doadoahk sampah wet, a mie ohl emen iei Sohn Sounpapdais. Dahme Sohn Sounpapdais kalohngki nan Madiu 3:2? Kumwail koluhla, weliakapwala, pwe wehio samwodohr. Ih wehio mwo. Ih wehi me Koht mahmahsanihong Apraamo, e ih wehi mehlel en wehio samwodohr. Ni ansou me Sises Krais leledo sampah wet, e kaweidkin kitail nan Madiu irelaud 6, iretikitik 33, kumwail rapahki mahs wehin Koht oh dahme e ketin kupwurki, a soahng teikan koaros. Kilang, ih wehio mwo. Sises Krais, Kauno Koht malimalipe kitail, kitail en pedolong nan wehio, nan wehin Koht, pwe ihte wasao me Koht pahn kak ale kaudok. Ma I pahn mihmi seli liki, Koht sohte pahn alehda ahi kaudok. I pahn kauwehla mwahl ahi ansou pwurupwure sarawi sang ni ahi tikitiko ngehi mengepwetala. I pahn kauwehla mwahl pweinen nei kahs tengetenge ihmw sarawi kan, meimeirong, pwapwainda ahi likou kapw, likou kaselel, ahpw ahi kaudoko sohte pahn wia kaudok pwohmwahu mwohn silangin Koht. Ih kahrepen wasa me I wadekohng kitail, Kauno mahsanih, ma kitail pahn wadekedi sang, Kauno mahsanih, kumwail kohkohwei sang ie pwe I sehse ihs kumwail. Kumwail kohkohwei sang ie pwe I sehse ihs kumwail. Eri ni ansou me Koht malipe Apraam, oh ni ansou me Apraam alehda pehker wet, e kohla lel nan sahpw ehu, ih wasao me Apraam kaudokiong ih. Ni ansou me sapwellimen Koht aramas akan, irail mehn Israel kan, sella nan Isip, sounpar 400 samwa re mihmi nan Isip, re solahr kaudokiong Koht. Oh Koht uhdahn pil anahnehda kaudok sang rehn sapwellime aramas akan. Eri malipe Moses pwe en kolahng kahrehsang sapwellime aramas kan nan Isip, pwe ren kak kolahng kaudokiong ih nan sapwen inou. Kilang, ihte keriaun mapin doadoahk wet, ihte me pil wiewiawi ong kitail rahnwet. Moses kolahng kahre mehn Israel kan sang nan Isip ong nan sapwen inou. Isip e kasalehda mouren sampah. Pharaoh, aramas emen, ahpw ngehnin imwintihtio me mihmi loalen Pharaoh, ngehn saut, ngehnin Sehdan, ih me wia doadoahngki Pharaoh. I men kitail en wehwehki me leledo rahnwet doadoahk en Pharaoh wiewiawi lel rahnwet. Lel rahnwet. A pahn pepousla oh lou, keimwseklahn sou pahn pepou, a ih ansou me doadoahk en Pharaoh pahn imwsekla. Rahnwet doadoahk en Pharaoh wiewiawihte. Eri ih me I men ehukihong kitail kesempwalpen ire wet. Ma komw pahn doaropwe sapwellimomwi Pwuhk Sarawi nan Eksodos irelaud 8, iretikitik 25. Ni ansou me Moses pakairkihong Pharaoh me re pahn kolahng kaudok nan sapwen inou, Pharaoh sohte mweidohng irail. Ni ansou me Moses kasalehda manaman kan oh kahpwal tepda wiawi nan Isip, a iet me Pharaoh mweidohng irail. Pahn wadekohng kitail nan Eksodos irelaud 8, iretikitik 25 me mahsanih: Pharaoh eri malipehdo Moses oh Aaron oh mahsanihong ira, Kumwa kohwei oh kaudokiong amwail Koht nan sahpwette. Kumwa kohwei oh kaudokiong amwail Koht nan sahpwette. Riei, aramas depe rahnwet pohn sampah wet me mihmi nan irair wet, me re wie kaukaudokiong Koht ahpw mihmihte nan mouren sampah. A na kitail song kilang Moses, iretikitik 26. Moses ahpw sapeng patohwan, met sohte kak wiawi. Met sohte kak wiawi. Kompoakepahi, ma komwi emen me kin iang kaukaudok, komwi emen me kin iang pwurupwure sarawi, komwi emen me kin iang meimeirong de pil iang padapadahk, a komwi mihmihte nan mouren sampah, nan Isip, a iet Moses me Koht pwarohng, Koht kihong ih kosonned kan koaros, dahme Moses kasalehiong Pharaoh, met sohte kak wiawi, sohte kak wiawi, kita sohte kak, e sohte kak wiawi. Aramas ngeder, ata peneinei ngeder, kompoakepahte ngeder, me sansarawi ahpw mihmihte nan mouren sampah, de tengetengte nan mouren Isip. Pwe ihte pil dake me Pharaoh kihong irail, ihte me pil Pharaoh kihkihong kitail rahnwet, nan Pohnpei, nan wehin Ruk, nan FSM pwon, tohto kitail, ngehi emen me iang kaukaudokiong Kauno, ahpw I mihmi nan mouren Isip, I mihmihte nan Isip. Ahpw iet Moses kasalehiong Pharaoh, met sohte kak wiawi. Eri riei kompoakepahi, e sohte kak wiawi. Kita pahn excuse, kita pahn nda ahi pelien lamalam mweidohng kit sen pereperenki peren en mwahl, peren en sampah. At pelien lamalam mweidohng kit sen kangkang sakau simwisimwo. Ahpw iet Moses me Koht pwarohng, iet me e mahsanih, e sohte kak wiawi. Eri kesempwal kompoake, pwe kita de doadoahk mwahl. Ni ansou me Moses tuhwong Kauno, Kauno mahsanihong Moses me soh. Iet me Koht mahsanih me ke pahn wadekedi wasaht. Kumwail uhdahn pahn wia seiloak en rahn siluh lel nansapw tohn, pwe kumwail en kak kaudokiong ie. Ih me Koht mahsanih. Maing ko, seiloak en rahn siluh, seiloak ieu me re pahn solahr kilang Isip. Rahn siluh re solahr pahn kak kilang Isip. A dene ih wasao me kumwail pahn kaudokiong ie. Nan iretikitik 27, Eksodos 8:27. Iet, se uhdahn pahn wia seiloak en rahn siluh kolahng nansapw tohn, pwe sen wia at meirong ong Kauno at Koht, duwen me e mahsanihong kiht, duwen me e mahsanihong kiht. Ih me Moses sapengki Pharaoh. Se uhdahn pahn wia seiloak en rahn siluh kohla nansapw tohn, pwe sen wia at kaudok ni duwen dahme Koht mahsanihong Moses. Moses sohte kak wekidala, Moses sohte kak kihsang, Moses sohte kak kapatahiong. Pak tohto kitail kapatahiong, kitail kihsang, kitail wekidala. Ahpw iet Pwuhk Sarawi mahsanih me sohte kak wiawi. 28, iet me Pharaoh, ih dake keriau me Pharaoh mweidohng irail, oh ih dake keriau me pil kin wiewiawiong kitail. Iet me mahsanih. Pharaoh ahpw mahsanih, I pahn mweidohng kumwail en kohwei oh kaudokiong Kauno amwail Koht nan sahpwet, ahpw sohte dohweisang met. Sohte dohweisang met. Kilang, ih ma komw pahn tepier ale sapwellimen Koht mahsen, komw tepier mwekid, komw pahn tepier men kaudokiong Koht, ahpw komw pil wie poakpoakehte sampah. Eri komw kohla sarawi, ahpw pil pwurodo patohng sampah. Dahme Pharaoh mweidohng irail nan dake keriau, dene kumwail kaudok, a kumwail de pahn dohweisang Isip. Kitail en kaukaudok, ahpw kitail de pahn nohn kesehla sampah, kitail en paipaiante sampah, pwehki kitail en kaperen aramas, aramas en dehr lipahnedehkin koasoia kitail de da, kitail en mihmihte limwahn sampah. Kompoakepahi, I men komwi oh ngehi en wehwehki oh kamehlele me aramas tohto tengetengte nan ire wet. Kitail kohla sarawi rahn sarawi, Niehd, Niaren, Niesil, Niepeng, Nialem, kitail wia nsenatail. Oh rahn sarawi kitail kohla sarawi. Kitail pali riau. Ahpw ma kitail pahn wadekedi wasa wet, Koht mahsanih me sohte kak wiawi. Kumwail sohte kak kaudokiong ie limwahn Isip. Kitail sohte kak kaudokiong Koht ma atail mour pahn mihmihte limwahn mouren sampah. A pahn wia kaudok pohsuwed, oh sohte pahn wia kaudok ieu me alahlda mwohn silangin Koht. Oh ni ansou me Koht pahn lel wasahn kaudok, a pahn daulih. Pwehki e mahsanih me e kin raparapahki kaudok mehlel. E kin raparapahki kaudok mehlel. Irail mehn Israel kan, irail wia aramas akai me uhdahn wehwehki ia mwomwen arail pahn kak kaudokiong arail Koht. Irail inenen samani ia mwomwen arail pahn kaudokiong arail Koht. Irail me wia poahsoan en wasahn kaudok. Ih wasa me komour kohdo sang ie. Ih wasa me rongamwahu pwildo sang ie rehn irail serien Israel kan. Eri ansou me mehn Israel kan sella nan Papilon, nan Melkahka iralaud 137, iretikitik 4 pahn wadekohng kitail wasa. Melkahka 137, iretikitik 4. Eri ni ansou me mehn Papilon kan ndahng irail ren koulki koul en Saion ong irail, a iet me re sapengki. Eri ia duwen duwen et kak koulki koul en Kauno nan sapwellime liki kan? Eri ia duwen at pahn kak koulki koul en Kauno nan sapwellime liki kan? Dahme re koasokoasoia? Ia duwen at pahn kak kesengohng koulki koul en nan wehin Koht nan mouren sampah? Ma kitail pahn wadawadek edi wasaht, re kasakasalehiong pwihno me re sohte kak kouliong irail ki koul en Saion nan sapwellime liki kan. Pwe koul en Saion uhdahn pahn wiawi nan Saion. Kitail pahn pedolong mahs nan wehin Koht, pedolong nan Saion, kitail ahpw pahn kak kaudokiong atail Koht. Wasaht, ma kitail pahn wadek edi wasaht, I pahn wadek iretikitik 6. Ma I sohte tamanuhkada, oh ma I sohte pahn wiahkin uhk kaperenpen me keieu laud, loweiet en sohla kak koul. Kilang, re wehwehki me lowarail nan sapwellime liki, kapakap arail pahn koul. Ma kitail pahn wadawadek edi dene re kin teneki dene irail keseng kan, pwe re solahr kak kouliong arail Koht nan sapwellime liki. Riei kompoakepahi, Sises mahsanih, kumwail rapahki mahs wehin Koht. Dehr mahs wia met, dehr mahs wia met, dehr mahs wia met, dehr mahs wia. Rapahki mahs wehin Koht, oh dahme e ketin kupwurki, a mehteikan koaros ahpw pahn kohdohng kitail. Soahng teikan koaros ahpw pahn kohdohng kitail. Ire keriau, inenen kesempwal, ire kesiluh. Nan Eksodos irelaud 10, iretikitik 8, ni ansou me kahpwal akan tepier wiewiawiong mehn Isip pwehki Faro ah kahng mweidirailla. Moses oh Aaron ahpw likwerla sapahl mwohn Faro, e ahpw mahsanihong ira, kumwail kak kohwei oh kaudokiong Kauno amwail Koht, ahpw ihs me pahn iang kohwei? Peidek ieu me Faro peidek. Ihs? Kilang, nan dake kesiluh, I patohwan kamehlele me kitail pil kalap lelohng ire wet oh kitail tohto mihmi nan ire wet. Sehdan pahn tepda pwalampeseng tohn peneineio. Ma pahpao pahn tepier kaudokiong Koht, a Kauno pahn koledi nohno de seri ko. E sohte pahn men mweidohng koaros en kohkohla. De ma mie seri men me mweidohng Krais arail mour, tepier idawehn Kauno, a Sehdan pahn koledi luhwen seri ko, koledi pahpao de koledi nohno. Sehdan pahn song wen ah kak koaros, pwehn dehr mweidala irail koarusie ren kak kolahng kaudokiong Koht. Eri peidek ieu me Faro peidek, ihs rehmwail pahn iang? Ihs rehmwail pahn iang? Maing ko, Pwuhk Sarawi kaweidkin kitail ihs rehtail me pahn iang. I pahn wadekohng kitail dahme Pwuhk Sarawi mahsanih. Nan keriaun Piter, irelaud 3, iretikitik 9. Kauno sohte kin ketin pwapwand ni wiepen sapwellime inou, duwen ekei arail kin lemeleme, ahpw e kin ketin kanengamahiong kumwail, pwehki e sohte ketin kupwurki emen en lekdekla, a ketin kupwurki koaros, koaros. Kilang peidek me Sehdan wiawi, ihs rehmwail, me depe pahn iang? Koht sapengala, koaros. Ih kupwuren Koht, maing kompoakepahi. E kupwurki ma komwi pahpa men, nohno men, seri sang me laud lel me tikitik, de tohn tehnpaso pwon, dene koaros, e mahsanih koaros, en dehr lekdekla men, ahpw koaros en kak komourla. Ih kupwuren Koht. Nan dake kesiluh, patohwan kamehlele ma komwi pahpa mwahu men, komwi wia leader mwahu men, komw pahn weweidki sapwellimen Koht mahsen, komw sohte pahn men mweidohng emen omwi peneinei en left behind de mihmihdi. Pwe Koht sohte kupwurki emen en lekdekla, a kupwurki koaros en iang. Eri offer kesiluh dahme Faro ndaiong irail, ekei kumwail kohwei, a ekei kumwail mihmi. Ekei kumwail kohwei, ekei kumwail mihmi. Ni mehlel, ma kitail pahn tehk mwahu dahme wiewiawi rahnwet, mehlel pahn kak patohwan nan Amerika. Nan Amerika kereniong event kan, de kamwadong kan, soahng kan me kaperen kin wiawi rahn sarawi. Pwehki dahme Sehdan songosongen men wia iet, e songosongen men koledi pahpa kan. Nohno kan ren kohla iang sarawi, a pahpa kan ren mihmi. Ih ahn imwintihti arail ah pilahn. Ekei en kohla, ekei soh. Ahpw kitail rongehr me Kauno mahsanih koaros. Ni ansou me Moses, iretikitik 9. Iretikitik 9. Moses eri sapeng patohwan, kiht koarusie pahn patohla, me tikitik kan, me laud kan, nait pwutak oh serepein kan, nait sihpw kan oh kout kan, oh pil nait pelin kou kan, pwehki se uhdahn pahn wia sarawi ehu ong Kauno. Ih me Moses sapengki. Moses mahsanih, kaweidki Faro me, kiht, aht pwoud kan, nait seri kan, soahng koarusie lel aht dipwisou koarusie pahn kohla pwe sen kaudokiong aht Koht. Maing ko, ih kupwuren Koht, ih me Koht kasalehiong Moses. Koht kasalehiong Moses me kumwail sohte pahn luwehkihdi mehkot. Ni ansou me Paro rong, a iet iretikitik 10. Paro ahpw mahsanih, I kaukihong Kauno me I sohte pahn mweidohng kumwail en wa lih akan oh seri kan, uhdahn me dehde me kumwail koasokoasoane mehkot suwed nan kapehdamwail. Sohte kapw, kumwail ohl akante me pahn kohwei oh kaudokiong Kauno, ma ih me kumwail anahne. Kilang, e sansal mwahu me Paro nannantiong uwen ah kak en pwalanpeseng peneinei. Ma komwi emen me kin iang koukoudok, komwi emen me mweidohng Krais omwi mour, pein Sises mahsanih, kitail en kalohkiwei rongamwahuo, ahpw kitail pahn tep nan Serusalem. Mwurin Serusalem, Sudia. Sudia iei atail peneinei. Serusalem iei tehnpesen Koht, kitail pahn tep rehtail, pein ngehi pahn pein tep rehi. Mwuri, I pahn anahne sewesehki ahi peneinei. Mwurin ahi peneinei I pahn kauwehla liki. Uhdahn e kesempwal ong kitail. Ni ansou me Paro diarada me Moses me inenen ngihtehte, a lahsen ire me Paro kaweidkin irail. Paro ahpw ketin malipehdo Moses oh mahsanih, Kumwail kakehr kohwei oh kaudokiong Kauno, pil lih akan oh noumwail seri kan kak iang kumwail, ihte noumwail sihpw kan, kou kan, oh pelin kou kan me pahn mihmi met. Arail dipwisou ko me Paro songen. Kilang, ma Sehdan pahn sohte kak handle, pwe komwi pahpa men me ngihtehte, kumwail koaros koukoudokohng eh Koht, a pahn nantiong koledi mehkot. A pahn nantiong koledi mehkot pwehki a pahn nantiong en mie ah manaman en pwurehng kapwurei kumwaildo. Kahrehda inenen kesempwal ong kitail, ni ansou me kitail mweidohng Kauno atail mour, kitail anahne kitail en kasarawiong Koht atail dipwisou koaros. Oh atail sidohsa, e kesempwal ni ansou me kitail pwainda, kitail anahne kapakapkihla, kadehde ihs me uhdahn teng warenki sidohsao, oh make sure me doadoahk en Koht me pahn pweida nan sidohsao. Atail dipwisou, soangen dipwisou koarusie. Kilang, Kauno Koht sohte kak lidere wasa ieu me e sohte mweimwei, kohiong ih mweimwei. Koht sohte kak lidere wasa kis me kitail sohte mweidohng. Uhdahn kitail pahn mweidohng, a mwuri ahpw pahn kak kakaun, ahpw pahn kak sisila, ahpw pahn kak kapaiada. Ih kahrepen Kauno Koht mahsanih, kitail en kihong ih atail madamadau, palingenitail, mohngiongitail, oh atail kehl unsek kitail en kihong ih. Pwehki en kak kapaiada wasa ko koarusie, kitail anahne mweidohng. Eri dahme keieu kesempwal ong kitail soutik en rahnwet me I songosong en men wadohng kitail? Pwuhk Sarawi kaweidkin kitail, I pahn wadekohng kitail ehu ire me I patohwan kamehlele me kumwail me tohto wehwehki ire wet. Kaudok mehlel, kaudok mehlel. E sansal mwahu ong kitail me I sohte kak kaudokohng Koht ma I momourki mouren sampah. I sohte kak. I pahn kauwehla mwahl ahi ansou. Uhdahn I pahn anahne mahs pedolong nan wehin Koht, I ahpw pahn kak kaudokohng Koht. Rom 12, iretikitik 1. Eri riei ko, pwehki reken sapwellimen Koht kalahngan ong kitail, I wia pekipek ngidingid wet ong kumwail. Kumwail mweidala paliwaramwail kan pwe en wiahla mehn meirong momour, me sarawi oh kaperen pahn kupwuren Koht, met ih soangen kaudok mehlel me kumwail pahn kin wia. Ih kaudok mehlel en mwo. Kaudok mehlel kaidehkin ken kohla iangala ehu pelien lamalam, kohla iangala ehu pelien lamalam. Kaidehkin ih kaudok mehlel en. Kaudok mehlel, uhdahn kaudoko e kohdo mwurin meirong. Uhdahn I pahn meirongkihong Koht unsek en ahi mour, I ahpw pahn kak kaudokohng Koht. Pwehki ni ansou me I pahn meirongkihong Koht unsek en ahi mour, a dahme Koht pahn ketikihdohng ie? Ngehn Sarawi. Ahi kahrepen e mahsanih, Ngehn ehu Koht me kaudokohng ih en kaudokki ngehn oh mehlel. Maing ko, Koht sohte anahne neitail mwohni, Koht sohte anahne neitail pwihk, Koht sohte anahne sapwatail. Pwe mehkoaros mepwukat koarusie mie rehn Koht. Soahng ehu me Koht keieu anahne oh soahng ehu me Koht pekipeki rehmw, kita en kihong ih ata mour. Kita kak kolokol pwukoa, title me inenen laud nan pelien lamalam, ahpw ata kaudok pahn wia kaudok koasoandi mwohn silangin Koht. Kahrehda inenen kesempwal ong kitail. Duwehte Koht ah malipe Apraam, pedoisang nan Ur pwe ken kaudokohng ie. Koht malipe mehn Israel kan, pedoisang nan Isip pwe ken kaudokohng ie. Koht malipalipei komwi oh ngehi, kita pedoisang nan mouren sampah, kita pedolong nan wehin Koht pwe kita en kak kaudokohng Koht. Oh ma kita sohte pahn kaudokohng Koht nan wehin Koht, ata kaudok pahn wia kaudok koasoandi kohkohlahte. Eri ire wet me I wadohng kitail soutik en rahnwet pwe en wia mehn kaweid ong komwi oh pil mehn kaweid ong ie. Ma komwi emen me iang kilikilang video wet, a komwi mihmihte nan mouren sampah, I men kasalehiong komwi me pedolong nan wehin Koht e wia pilipil ieu. Kita pahn pein pilada, sohte emen pahn idingohng kita. Kita pahn pein pilada sang loalata. Kita en pwilikihdi nsenata, peki mahkihla ata sapwung kan, oh peki Koht en ketilong loalata, oh peki en uhd kaweid kita, a kaidehkin nsenata kan pahn kaweid kita. Ih wiepen ata pahn pedolong nan wehin Koht. Pedolong nan wehin Koht, I kin kalap koasoia me mihmi ni dake pahieu. Keieun dake, kita anahne aktikitikla. Ire keriau, kita anahne pohnese me weweidki nsenata e sohte mwahu, e suwed. Weweidki pein nsenata. Ire kesiluh, kita anahne peki mahkihla, wehkada peki mahkihla ata sapwung kan koaros. Ire kapahieu, mweidohng Sises Krais en uhd kaun ata mour, kaidehkin kita me pahn kakaun, a ih en uhd kaun. Pak tohto kitail kin nda Kauno, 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 ngehi emen me kin nda Kauno, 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 ahpw e sohte kaun ie. Lao lel rahn me mweidohng en kaun iehda, ih ansou me wiahla arail kaun. Ansou me pahn wiahla omwi kaun, ih ansou me pahn wiahla omwi sounkomour. Kahrehda I pahn lukehiong kitail nan kapakap wet. Sohte idihd, ma kupwuromwi komw kak alasang, wiahki ahmw ong Kauno, kitail ehupene. Kalahngan en komwi Maing Samat Koht Lapalap. Kapingkihong komwi sapwellimomwi mahsen en kaweid, me kaweidki ahi mour, me sohte ehu ahl, sohte ehu mour, sohte ehu koapworopwor likin komwi. Nan kuloak wet, I wehkohng komwi loalei et, ngehi aramas dipan emen, oh dipei kan me ngeder. I peki komwi en menlau mahkihong ie ahi sapwung kan koaros. Kaun Sises Krais, kamwakelehkin ie ntao me kapwilipwildi ni lohpwuo pwehki ngehi. Rahnwet I wiahda ahi pilipil en mweidohng komwi ahi mour. I ritingohng komwi ahi mour, I ritingohng komwi ahi mohngiong. I koasoamwei komwi, komwi en ketilong loalei. Komw kaunda ahi mour. Nsenei solahr pahn kaun ie. Komwi me pahn uhd wiahla ahi kaun oh ahi sounkomour. Kalahngan en komwi, pwe I pwoson me I wiahla sapwellimomwi. Ni mwaren Kaun Sises Krais. Amen. Kalahngan en kupwuramwail koarusie, oh Kauno Koht en kapaiada kupwur akan koarusie, ni mwaren Sises Krais. Amen.